Ya. Okay, kuha tuwalya, lagyan sa ulo. Sayaw. Tapos sayaw. Uminom tubig. Tapos, dumaan po. Dumaan po. Bihis kadali. Tapos na magbihis. Lotion na po. Lotion sa kamay. Alright. Lotion na po sa kabila. Okay, pusing. Back, para. Kampat, balik. Ikas tiil. Okay. Kabila na sad. Okay. Tapos na yan. Kuha blower. Blower buhok. Blower na sad buhok. Blower na sad. Di balo, blower. Ate, galit. Blower na sad. Sudlay na ate. Tapos, sudlay na po. Alright. Tapos, sudlay na po. Blower, katawa. Sudlay. Opo, sel, ate, kalkag buhok. Kaon na mi. Katawa. Ay, dokol. Kaon na po. Kaon na po. Daw kay kaon. Kaon. Ngisi. Toothbrush. Grabe na yun. O, study ang gwapa. Study na po. Study na po. Study ang gwapa. Ay. Oh, basa ang gwapa na po. Basa. Basa. Oh, dula may kulot. Duha may kulot. Kulot. Isi. Igda, cellphone, nabol. Ay, butang, tulog. Muka, ay, mara to.